Waduh, gelap banget. Nah, ini kanan jalan ini namanya Telaga Sindringo. Tuh di Google Map kelihatan nggak teman-teman? Gede loh telaganya. Tapi ketutup kabut, wih. Setelah SMP tadi kita ambil kiri. Ini ada pertigaan, kita ambil kanan teman-teman. Jangan salah, tuh ada tulisannya tuh. Sindringo atau Dieng. Waduh, gelap banget. Gokil ini. Oh iya teman-teman, ini sekarang jam 2 lebih 7 menit. Pengennya sih nyampe area camp. Pengennya sore sih. Tapi nggak masalah sih. Senyampainya aja. Nah, ini kanan jalan ini namanya Telaga Sindringo. Tuh di Google Map kelihatan nggak teman-teman? Gede loh telaganya. Tapi ketutup kabut, wih. Kalau nggak ketutupan sih, cakep sini. Wah, nggak bisa ngintip dong. Pasti ini kabutnya parah sini. Gokil. Harus pakai lampu sini ya. Selaga Sindringo. Di situ kiri jalan ada retribusinya ya teman-teman. Dan kita udah mulai turun. Setelah Telaga Sindringo ada pertigaan, kita ambil kanan. Wuh, sadu banget, sumpah. Brrr. Kayaknya nggak punya rem dia, pakai gigi satu. Wih, keren, cakep sumpah. Sebelah kiri kabut, sebelah kanannya cerah loh.
Apa mungkin karena yang kiri itu nggak kena matahari ya? Ketutup bukit yang sebelah barat. Bisa jadi sih. Tapi cakep ini. Turunan terjal nih, tajam. Letter S dan kayak ular gitu. Mantap sih ini. Ini sih sebenarnya enaknya explore dia dulu sih sebelum kita camping gitu, tapi gimana ya, kayaknya bikin tenda dulu istirahat lalu explore boleh juga sih ya. Ya mumpung cerah gitu.